Góðan daginn. Við erum komin í lokum 11. Ég á leiðinni til brekkunnar núna. Og langborðið mitt. Ég var að keisa næst þannig að þetta er mjög mikið keisa næst þetta vlog í dag. Ég er hætti frænka mínar 3 núna. Sinni frænka mín. Tvær frænka mínar, systir mömmu og Katla, Fanndís dóttirinnar. Það er komin Akureyrar eftir. Þetta búið í Danmörku. Ég kom að sjá þér í langa tíma. Ég sé ykkur glæði komin niður. Skítið þetta maður að kert á Simon. Bara miðjun af veginu. Ég er komin til Berlindar, frænka mínar, ég er bara að drífa. Það er að flýta mér því að það er komið eftir 40 minnur til Akureyrar. Þannig, jíp! Herri, ég er búinn. Það er að lenda í flugvélinni var að fara yfir mig. Nei, það rennir mig niður á Subway. Það er þangað. Subway niður í bæ. Og amma ætlar að sækja mig þangað. Eða amma Fanndís, Katla og Edda ætlar að sækja mig. Yey! Þannig, yeah, það verður gaman. Ég drjóð mig. Vof! Halló. Heiðu. Ég ætla að fara að bruna heima því ég ætla að fara í fjalli. Ég sjá þetta. Ítla hella, sko. En ég ætla að bruna heim núna. Og ég var í ömmu. Og bara ekki að chilla. Klukkan er 22. Þannig, lokaður klukkan 7 í fjallinu. Fyrir bara 3 tíma eða eitthvað. Það var ítla hellað. Yeah. Því ég sjá ykkur bara ekki annað hvort heima upp í fjalli. Þegar ég er að fara núna, hérna, ég veit ekki hvað hún sólgljur, ég minnst bara þærlega að hafa sólgljur því að blokka. Þannig, hérna, ég er að fara núna, amma er að koma að sækja mig, þetta var að hella, það er hella við erum úti. Já. Síja. Herðu, ég var að fatta, ég gleymdi GoPro-ni. Ég get ekki filmað mikið þarna því ég var ekki nefnir að gera með Simon og það þorið ekki frá vesinn. En hérna það er illa hella gaman þetta sko. Það er alveg engin í fjallinu, það eru 15 gráður, engin vindur, blautur snjór. Geggjaðu dagur í fjallinu. En hérna, já. Ég fer okkur til Viktor svo á þessu eftir, chilla með honum eitthvað. Sigur var til húsa eitthvað eitthvað smá. En það eru illa hella. Já, ég læt ykkur vita að ég ætla að gera eitthvað. Halló, ég er búinn í fjallinum, ég er komin heim. Ég er búinn að klæða mig og alltaf, ég er að lauka að setja Viktorsvás. Epp og búpp í datnast í. Ok, herri, ég er að fæta Viktorsvás núna. Þannig, já. Herri, við sjáumst. Herri, ég er að fara. Ég var að segja dótið mitt, þetta tölvunum mér að eitthvað til Viktors. Nei, hérna heim, af því ég er að fatta Viktors. Og það verið hella. Ég ætla að klippa í honum og síðan ætla að vera eitthvað hjá honum í kvöld. Þannig, já. Ég lokaði glokkina. Nei, ég lokaði núna. Ok. Heyrðu. Takk fyrir mig. Þetta er daily vlog nummer 1 af 5. Þannig að gefa annan morgun. Takk fyrir að horfa. Takk fyrir mig. Muna að likea, subscribe, bjötuna, kommenta eitthvað fallegt, deila og ég ætla að reyna að vera komin með 3000 subscribers þegar ég búið með 5 daily vlogs. Ok. Takk fyrir mig. Við sjáumst á morgun. Herri, ég er að klippa þér núna. Ég held að vera með lengra vlog, ég held að vera með kannski 8-10 mínútur en sorry, hvað er stutt, en ég skal reyna að það lengra hérna 4 dagana, ok. Takk alltaf fyrir að horfa, þannig við sjáumst.